يا ربي، ومن قلبي كده منلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. ДӀаяхача программашка вай дукхаза белгалдаьдар саг йитар, жайнахьа из мишта дувца, мишта хила деза. ХӀаьта вай белгалде дувца лаьрхӀа дола хӀама да, из марсийсаг къаьстачул тӀехьагӀа дезалашца доал дар мишта хила деза. Цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Евлой Ӏабдусалам. Ӏабдусалам, марша воагӀалва хьо. АллахӀ раьза хилва. АллахӀа беркате долда хьо укхаза хьавар. Ӏабдусалам, из дезал вай бувца лаьрхӀа хьалха юхьанца дӀаволалуш из лоацца из саг йитар, жайнахьа мишта дувца, мишта хила деза белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀа ший къахетамца беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Саг йитар яхаш дола хӀама вай хьалха хьоахадаьдар-кх из, имам Муслим, Дала къахетам болба цох, цу имам Муслима дийца долаш долча хьадисагахьа вай пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна. Иблисо, Даьла наӀалт хилда цунна, ший Ӏарш форда тӀа оттаю, ший шайтӀай тоабаш дӀа-хьа йохийт цо, зуламаш де аьнна, фитнат де аьнна, фитнат доаржаде аьнна, адамага фитнат дайта аьнна, во хӀамаш дайта аьнна. ДукхагӀа фитнат доаржаде аьттув баьннар цунна хьагаргадоаладу цо, шийна лакхдоаккх цо даржехь. ТӀаккха цхьа тӀадоагӀа, Ӏа фу дар, аз иштта хьанехк даьрга, иштта во хӀама дайтар аьнна оал, Ӏа даьр хайра хӀама дац аьнна оал, цхьаькха цхьа тӀадоагӀа, цунга иштта оал. КхоалагӀа, даьр хьанехк аз витанзар, ший сесагах из къасталлалца, е кхалсага доагӀаш да-кх из, масала. ТӀаккха дикадар хьо да аьле, из геттара лакхдоаккх цо, йоах. ХӀана аьлча, цу марсийсага дӀа-хьа къастарах доккха фитнат хьадоаландаь. ТӀаккха хӀанз, масала, вай мехка ала хьаийцача, вай мохк, зӀамига мохк ба, вай со дукха дац. Цхьа бехказло йолаш, шариӀатагахь массо а долаш дола бахьанаш леладаь, кхы дӀа хӀама доацаш, кхы вала моттиг йоацаш, иштта машруӀ долаш ма дий из саг йитар. ТӀаккха из дар кӀезига наг-нагахь из дожар-м, из-м хӀама дац. Амма бакъда аьнна, боарамал из тӀехьадаьнна, из валла доацаш бахьанах марсийсага дӀа-хьа къасташ, дӀа-хьа къасташ, дукха хьахоз вайна, дӀа-хьа къастабаь хӀамаш дукха хьахоз вайна. Из боарамал тӀехьадаьнна, из дукха хилар къаман юкъе, из доккха фитнат да аьнна. Тахан боарам ба а боацаш аьнна, вай дагардаларга хьежача, уж саг йитай, марсийсага дӀа-хьа къастад яхаш дола хаттараш Ӏаламат аьлча чӀоагӀа дукха да вай. Дукха мел деш 99% аьнна, эрсий меттала аьлча, доацаш дола бахьанаш да, дин ца довзара, ший-ший хьакъ лора ца дара да дукха мел дола бахьанаш. ТӀаккха из дезал хьалкхебар аьнна, чӀоагӀа лерхӀаме хӀама да из, дезал хьалкхебар, дезала доал дар. Тахан вайна бӀаргагу, тахан дезал чӀоагӀа цхьацца оагӀора, моча оагӀора кхесташ, харцбаьнна, дукха во хӀамаш Ӏомадеш, во хӀамаш Ӏомаде тахан дукха аьттув болаш ма дий тахан. Мага шахьаре тахан бийсан 11-12 сахьат даьлча, хийла арабаьнна лелаш мехкарий бӀаргагу вайна, уллув маӀа нах боацаш. ТӀаккха дукха хӀамаш бӀаргагу вайна тахан, зама иштта, дезала тӀехьа чӀоагӀа доал де дезаш. ТӀаккха уж дезал бита-бита, уж Ӏокхийса, марсийсага шоай разборкаш лелаш хилча, фитнат да из, деррига къама хьаравар, хьаравар. Саг йоалаеллехь, ший саг йоалаеллехь, орца вала везаш, саг йоалаяьр, саг йоалае вахаш вар, из орца вала везаш, гаргара нах орца бола безаш, хьаравар чӀоагӀа орца вала везаш, тахан доккха зулам да из, тахан уж марсийсага дӀа-хьа къасташ, тахан семьяш йохаш латташ хилар. Из бахьан долаш, иштта тӀаккха из машруӀ да из, масала, вай пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хьадис доагӀа: «أبغض الحلال إلى الله تعالى الطلاق». Далла гарга эггара Далла ца а дезаш, амма бакъда хьанал долаш хӀамаех хӀама да из саг йитар. Амма бакъда аьнна, тахан чӀоагӀа теркал де дезаш, теркам лаца дезаш цхьа хӀама да. Цунгахь терко ца ярах тахан семьяш йоха, тӀаккха дезал бус аьнна. Тахан уж дезал дагабоаккхаш ма дий, е дукха дувцаш дола хӀама тахан. Цу дезала терко яр, цу дезала доал дар, из дезал басар, доал доацаш басар, из последствия яц, из хьахилалехь, из хургдоацаш, из хьалхардар ма дий вай теркал де дезаш дукха, дӀа-хьа къаста боацаш дола хӀама ма дий вай дукха дувцар. Из حكمة مشروعية الطلاق, из йитар яхаш дола хьукам цун хьикмат фуд цун, из хьоахадаьд Ӏаламнаха. МалагӀа хьикмат долаш да из? Вокхача воагӀача ший безам болча тайпара использовать де йиш йолаш хьукам да из? Е цхьа боарам дӀадехьаваьлча использовать де йиш йолаш хьукам да из? Мишта леладе йиш йолаш хьукам да из? Цун хьикмат хьоахадаьд. ТӀаккха эггара укх Ӏаламсаго йоах: الأصل في الزواج هو استمرار الحياة الزوجية بين الزوجين. Саг йоалаеча хана асл, основа фу я цун? Эггара хьалха бусалба саг фу, Далла мутӀахьа хилар ма дий, Дала ма йоах саг йоалае, пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, саг йоалае. Даьла Элчан суннат да саг йоалаяр. ТӀаккха цунна тӀехьа вазар да, хӀаьта шоллагӀдар да ваха аьнна йоалаеш я из. Ваха аьнна, цунца къаьста йоалаеш яц из, йиткъа йоалаеш яц из, ваха аьнна цунца. ШариӀато йоах, Ӏаламсаг, укх Ӏаламнаха йоах: شرع الله سبحانه وتعالى أحكاما كثيرة وآدابا جمة للزواج لاستمراره وضمان بقائه. ШариӀато дуккха адабаш, ахлакъаш оттадаьд, дуккха ахькамаш оттадаьд, из цар вахар дӀалаттаргдолаш, цар гаранти хургйолаш, цар вахарца барт болаш, ираз долаш, вӀаший лерхӀам болаш, вӀаший хьакъ лорадеш, тӀаккха кхебе безаш дезал хьалкхебаргболаш, уж дӀабахаргболаш, шариӀато дуккха ахькамаши адабаши оттадаьд хьона, йоах. ТӀаккха йоах: غير أن هذه الآداب والأحكام قد لا تكون مرعية. Амма бакъда цхьайолча хана уж шарӀано из вахар дӀалаттаргдолаш оттадаь долаш дола адабаш, ахлакъаш, ахькам лораде дезаш дола хӀамаш бусалба саго, уж теркалдац цхьайолча хана. Е шинна езадац, мара-сесага, е цхьанна езадац. ТӀаккха فيقع بينهما التنافر, тӀаккха хийра балар, из бахьан долаш, хийра балар, дӀа-хьа хийра балар. ДӀахо тӀаккха из хийра балар долаш, из хийра балар хьасовдоалаш, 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 иштта дӀадода, حتى لا يبقى مجال للإصلاح ولا وسيلة للتفاهم والتعايش بين الزوجين. Иззал дӀагаьна доал из, кхы цхьаккха дӀа хӀама доацаш, царна юкъе маслахьат дара а, уж вӀаший кхетам, вӀаший кхетам цар хьабара а, вӀаший уж кхетара кхы цхьаккха оагӀорахьа, кхы цхьаккха хӀама ца дусаш, массадола бахьан использовать де, массадола хӀама хьа а дай, къа а хьеге, бусалба дин яхаш, ший-ший аргӀах, дукха хӀама ма дий цига, хала ма даьдий из. ТӀаккха хьаэцаш дола хьукам да из, из ат-тӀалакъ яхар. Дац, зӀамига хӀама дийшача, тӀаветталуш, йитай яхаш, из хӀамаш иштта леладе йиш йолаш хьукам дац. ХӀана аьлча, масала, Къуръан аят йоах Дала, Ӏазза ва Джалла, Къуръан чу йоах: «وإن يتفرقا», нагахьа санна дӀа-хьа къасте, йоах, маьр-сесаги. Дала йоах из: «يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما». Дала хьанна кхоачам ба, йоах Дала. Цхьаккха дӀа-хьа ца къасташ, бат, йоах, дӀа-хьа нагахьа санна деррига бахьанаш леладаь, кхы дӀа хӀама доацаш, дӀа-хьа къасте, йоах, кхера ма кхера, йоах, дӀа-хьа къастара кхера ма кхера, Дала кхоачам ба хьона, йоах Дала. ХӀаранена Дала кхоачам ба, Даьла ший шортта дукха йолаш ва. Амма бакъда, аьл, хӀара сага шийна хов, ший саг фу бахьан долаш ют, хӀара сага шийна хов, кхалсага хов, ший фу бахьан долаш, ший мара духьал яьнна фу бахьан долаш. Из деррига Далла ховш да. Маслахьат деш вар малав, зулам деш вар малав АллахӀа хов, хаций. Нагахьа санна маслахьата наькъа тӀа цо из юте, из нийса хургда цунна, цунах пайда хургба цунна, тӀехьале хургья цунна. Нагахьа санна ший дегӀа безам бахьан долаш, ший интересаш бахьан долаш, Ӏалла бусалба дин теркалдеш доацаш дола хӀамаш теркалдаь, цунна тӀа а тайжа, дӀа аьлараш, йоахараш, шийна хетар моттар цунна тӀа а тайжа, цо из нагахьа санна из дой, из жоп дала дезаш да, аьл. Из жоп дала дезаш да къематдийнахьа, иштта ятар. Из бахьан долаш. ХӀанз тӀехьара а дар кхой. Далил дий, йоах, тахан из бусалба дино оттадаь долаш дола ахькамаши, адабаши бусалба дино лораде яхаш, цар вӀаший лерхӀам хиларгахьа, вӀаший гӀулакх хиларгахьа, вӀаший безаргахьа, вӀаший хьакъаш лорадаргахьа, цар уж лорадича, из вахар дӀалатташ хилар дий, из лорадаьчул тӀехьагӀа из вахар дӀалатташ хилар, цу вахара гаранти хилар, из хьахайташ далил да хьона, йоах, Ӏа тохкам бар, йоах, Ӏаламнаха. Тохкам баьб Ӏаламнаха, дуккха, хӀанз укх Ӏаламсаго йоах, أن حوادث الطلاق, из тӀалакъ дожар дий, хӀанз семья юкъе из мар-сесаг дӀа-хьа къастар. Хьо хьежачул тӀехьагӀа из бӀаргагургдац хьона, йоах, солихьат йолаш йола семья я, царна юкъе бӀаргагургдац хьона, наггахьа мара эзарнена юкъе шиъ-кхоъ мара бӀаргагургдац хьона из солихьат йолаш йола, иштта бусалба дина къайд, бусалба дина ограниченеш лораеш, бусалба дина доазон тӀехьа ца бувлаш, бусалба дино хьийха долаш гӀулакхаш лорадеш, солихьат йолаш йола семьяшта юкъе из саг йита яхаш дола хӀамаш бӀаргагургдац хьона. Солихьат яхар из бусалба дина мара доазон тӀехьа, бусалба дин лорадеш, бусалба дино ограниченеш лораеш, доазон чура ара ца бувлаш, эгӀазбаха бале, моллагӀа хӀама дале. А бакъда дукха долаш дола, из саг йитаре хӀама бӀаргагургда хьона, йоах, из бусалба дина доазонаш лорадеш йоацаш йола семьяш цхьа бӀаргагургда хьона из, йоах. ХӀана аьлча, цар цхьаккха царна ограничени, дин яхар фуд аьлча, из ха ма дий сага эггара. Дин хӀама тоадеш да, хӀама хозаш да. ХӀама дохадеш а, хӀама эшадоаккхаш а, хӀама хала деш а дац дин. Дин сага вахар, масса йолча оагӀорахьа сага вахар тоадеш, сага вахар лорадеш, дунен чухь, кхоана къематдийнахьа а иштта да сага бусалба дин. Из бахьан долаш эггара керттера да аьлча, тахан ший хьалкхувш йола тӀехье, тахан воӀ, масала, воӀ саг йоалае, воӀ саг йоалаю, саг йоалаеча тӀехьагӀа цу юкъе халахетар долаш, даьга ма кхоачий из, кхоачаций? Кхоачаш. Са воӀ, ший, цу воӀ ма вий из, хӀана, цун тӀехье дӀаяха езаш хӀама ма дий из. ХӀа. ДӀа из семья йийхача тӀехье хада ма хадий. Из бахьан долаш, из теркалде деза, дӀа зӀамига волча хана хьалкхеве, ший хьалкхевача хана саг йоалае езаш ма вий ер, ваха везаш ма вий ер, дезал хьалкхебе безаш ма вий ер, са тӀехье дӀахо дӀаяхийта езаш ма вий ер, аьнна. Из теркалде, ший хьалкхеваш воӀ вале, йоӀ яле, иштта бусалба динца хьалкхе ер. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Тахан ший воӀа саг йоалаяр, дезал хьабахар, Дала эггара дукха дезаш долча хӀамаех хӀама да. Уж къастар, дий хьона, Далла ца дезаш долча хӀамаех хӀама да. Цудухьа уж, дий хьона, йоӀи зӀамсаги шоайла безам ба, уж шиъ вӀашагӀкхийттача, царна бӀаргалакха везар, царга хьажа везар, цу цӀагӀара да ва яхаш вола саг ва. Ший сесаг, а даккха вай марнана я-кх из, цу хьайдийнача нускалий марнана я-кх из. Из марнана цу воӀацеи, цу насецеи дукха хьакхашта я из. Царга ала дезар дӀаала, цар де дезар де, даьна иштта хьакхашта яц, ну, дале а деце, из да ва яхаш вола саг, дий хьона, цу ший сесагага, цу несага, цу воӀага, цу цӀагӀа, дий хьона, да волаш, цу цӀагӀа барт лоаттабе безар из да ва. ТӀаккха, дий хьона, хьажа-хьажа дола напагӀа, дий хьона, массане вӀаштӀехьадалац, цхьатарра вӀаштӀехьадалац из. Хьа из вӀаштӀехьадоале, ца доале, дий хьона, воӀа ший хана саг йоалае езаш хул, йоӀа ший хана маьре яхийта езаш хул. Из, дий хьона, Дала, дий хьона, ший амарца мара хьахила йиш йолаш хӀама дац, из хинна даьнначул тӀехьагӀа. Цу юкъе барт лоаттабе безар, цу юкъе, дий хьона, маслахьат де дезар, масса долча хӀаман бӀаргалакха безар да ва. Цу тӀа аз Ӏа фу тохаргдар аьлча, из йоӀ йолаш вола даи нанеи, хӀанз цу зӀамсага уст-даи уст-нанеи а да-кх вай цох. Из е укх зӀамсага даи нанеи захалаш ба. Уж захалаш каст-каста дӀа-хьа болхаш гаргало лелае езаш ба, уж, хӀана аьлча, вӀаший баб боацаш гаргало хеттай цар Даьла пурамца. Цудухьа уж гаргало цар лелаеш хилча, цу йоӀа фу эш, цу зӀамсага фу эш, цар малагӀа проблема, кхоана уж къастаргбоацаш, кӀезига хьалхагӀа из хӀама хьахайна даьлча, из хӀама дӀадерзаде, из хӀама хьанийсде, ахчаца дале, балхаца дале, аларца дале, ца доагӀаш дола хӀама юкъе даьнна дале, из хӀама дӀанийслу, кӀезига хьалха из хайча. Из хьалха хов цу захалаша, дий хьона, шоайла лелае езача тайпара цар гаргало лелаеш хилча. ДӀаболхаш, хьабоагӀаш. ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Валан ца воагӀаш, саг йита аьнна дӀагаргкхача, дӀакхача дукха бахьанаш да-кх цигахьа, ворда теркалде дезаш. ХӀама хьанийсвеш аз йитар хьо ца воагӀаш, эггара хьалха малагӀа хьехам бе безаш ва из, фу де дезаш вар из? Цо лоацам. Саг нагахьа санна из бахьан кхалсаг мутӀахьа ца хилар дале, е маӀа саго ший хьакъ лора ца дар дале, из хӀама нийсделча, эггара хьалха, вай хьалха белгалдаьдар из, Къуръанаца, суннатаца хьехам бе беза цо. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك», аьнна, цо эггара дукха деш хинна дуӀа да аьнна, хьоахадаьд-кх из: «Я АллахӀ, са дин, са дог хьа дина тӀа соцаделахь», аьнна. А сага дог Даьла кара да, хувца, из дог, дега хьал хувца Даьла кара да. Ӏоасалчура хьа а ваьккха, чӀоагӀа Далла мутӀахьа хиларга, Даьлах кхерарга саг верза Даьла кара да. Амма бакъда вай бахьанаш леладе деза. Из бахьан долаш хьехам барца царна сага дог хьадоасталу. Саг кхет, тӀаккха кӀезига ха яларца царна, ший цхьаьваса ха яьккхача, саг ханца, саг кхета тарлу, дукха бахьанаш, эггара хьехам бар, цул тӀехьагӀа кӀезига хийра валар. ТӀаккха нагахьа санна хӀама техача дӀа керта, тӀехка зе ца деш, дулха чов ца еш, кӀезига хӀама тоха, Къуръано ма аьннадий из, кӀезига хӀама тоха, нагахьа санна фусам-нана мутӀахьа хулаш еце. Амма бакъда из хӀама техачул тӀехьагӀа кхы а доккха зулам хьадаргдолаш дале, кхы а доккха из цунах дарба хургдеце, ма тоха йоах Ӏаламнаха, из а ма тоха йоах. Из бахьан долаш, иштта цул тӀехьагӀа юхаерза йиш йолаш дий, юхаерза йиш йолаш йита, тӀаккха ха яьлча нагахьа санна кхетий, тӀаккха юхаерзаргья аьнна. Юхаерза яхар из цӀа йита, шозза йита ма ца оалаш, шозза йита ма ца оалаш аьнна хий? Кхозза оалаш. Из бахьанаш да-кх цига. ХӀанз из, тӀаккха из йита саг йитар хьо дагакхаьчача, из йита варгвоацаш хьо дагакхаьчача, Дала мишта йитав хьо саг, масала? Из йита хьо, цӀайгӀа йита, ю долаш мичад, из дезал цун бале къаьста. Из أنواع الطلاق аьле оал цох, саг йитара доакъош, саг йитар масса тайпара да из. Кхо оагӀув я цунна теркал е езаш, кхо оагӀув. ТӀаккха из хӀара оагӀув шишша дакъа декъалуш, иштта доакъош да цун. ДӀаоалаш дола, саг ютача хана дӀаоалаш дола дош дий Ӏа, из дош теркал дича ши оагӀув я цун, ши дакъа да цун саг йитара. الطلاق الصريح, сарихь долаш дола дош, кинаят долаш дола дош. Сарихь, сарихь кинаят яхар, саг ютача хана дӀаоалаш дола дош да из, саг йитар яха маӀан дий, кхы из мара кхы кхыдола маӀан цох хьакхета ца деш. Из белгала саг йитара дош да из. Саг йитара маӀан шийгахь долаш дола, хадда саг йитара дош да из. Кхыдолаш дола маӀан цох хьакхета ца деш. Кинаят яхар да, саг йитара маӀан хьакхета йиш я цо, амма бакъда кхыдола маӀан хьакхета йиш я цо, да, косвенно, в переносном смысле, иштта маӀан долаш. ТӀаккха цигача, масала, Ӏаламнаха сарихь долаш дола дош дий, саг ютача хана сарихь долаш дола дош кхоъ да аьннад Ӏаламнаха. Масала, цаӀ да: «أنت طالق», хьо йитай я аьнна алар. Е «طلقتك», аз йитай хьо аьнна алар. Е «فارقتك», аз со хьох къаьстав аьнна алар. ШоллагӀа из да. «أو سرحتك», мукъа яьннай хьо согӀура, аз дӀаяхийтай хьо аьнна алар. ХӀанз из кхо дош дий, из сарихь долаш, белгала долаш, хадда йитара тӀанийсвеш дола дешаш да уж. Из дош сага багара арадаьлча, маӀа сага арадаьлча, из саг юталуш я, цо из бегашта аьнна дале, къаракъ мара аьнна дале, саг йитар нигатаца аьнна дале, е саг йита нигат доацаш кхыча тайпара нигатаца аьнна дале, из саг юталуш я. Амма бакъда кинаят алфазаш да, кинаят дешаш да, вот хьо аьннача тайпара саг йитар маӀан, кхыдола маӀан тарлуш. Цигача уже аьлча, нагахьа санна саг йитар маӀанца цо из ца оале, саг йитар хилац цох. Масала, царех да хьона йоах: «الحقي بأهلك», яле хьай цӀагӀа цӀагӀо, яле хьай цӀагӀарча наха дӀакхий. Нагахьа санна саг йитар нигатаца цо оале, саг йитар нийслу цун. Е «أنت علي حرام», хьо сона тӀа хьарам я хьона аьнна, цо саг йитар нигатаца цо оале, из саг юталуш да. Масала, «اذهبي حيث شئت», «اذهبي حيث شئت», или хьай безам болча дӀагӀо аьнна. Из нагахьа санна саг йитар цо нигатаца оале, саг юталуш я. Цхьа оагӀув из, шоллагӀа дола дакъа да цун, кхалсага хьал теркалде, из саг ютача хана малагӀа хьалехь я из. Нагахьа санна из кхо тайпара дийкъад: سني، بدعي وغيرهما. Сунни долаш дола йитари, бидӀи долаш дола, из хьарам да, бидӀи долаш дола йитар хьарам да. И е суннат да, е сунни дац, е бидӀи дац, шинна юкъе да, кхоъ хилар уж. А сунни долаш дола йитар маца хул, нийсадар да-кх из, нийсадар да-кх из, деций? ШариӀато яхача тайпара нийсадар, сунни долаш дола йитар. Из кхалсаг ламаз деш йола хана чухь, е цо из йитача, из да сунни да, ламаз деш йола хана чухь. Из ламаз деш йола ха цун дӀайолалушехь цо из йитар, из сунни долаш дола йитар да. БидӀи долаш дола йитар да, из кхалсаг ламаз деш йоацача хана цо из йитар. Из хьарам да. Ламаз де йиш йолаш ха я-кх шоана? Ламаз де йиш йоацача хана цо из юте, из бидӀи долаш дола йитар да. Йитар нийслу шиннена, йитар хул цун. Амма бакъда бидӀи долаш дола цо йитар цо дича, из тӀаккха къа да цо, хьарам да цун, къа да цо. Ай, кхоалагӀдар да, е сунни дац, е бидӀи дац. Масала, из кхалсаг сол зӀамига я, ламаз деш ца деш ха хӀанз дӀайолаеннаяц, е сол йоккха я, е хулъ да, Ӏа со меха, аз е мах лу хьона, Ӏа со юте аьнна, иштта аьнна юташ я, масала, кхалсаго ала йиш йолаш ма йий из, ала бокъо я цун. Аз вайна хоза аьлча, кхалсаго, масала, иштта из цхьа услови оттае, аз е мах, цо хьаденна урдо, Ӏа хьаденна урдо, аз деррига юхалу хьона, е ах юхалу хьона, е кхыболча цхьа мах оттабе, Ӏа со юте аьнна ала йиш йолаш я из кхалсаг, цу маӀас, нагахьа санна цу маӀасаго ший хьакъ лора ца деш, цунца яха безам боацаш, къаьста безам болаш, из хуле ала йиш йолаш я из. Мара нагахьа санна просто ала йиш йолаш мичад из, ший хьакъ лорадеш ца хуле. Мара нагахьа санна цо оттадаьча хӀаман раьза хуле, ют цо из. Амма бакъда цхьаболчар сесаго витав яхаш, иштта цхьа ирча доахаш, из цхьа цунах цхьа кхардаш моттигаш нийслу, из Къуръанаца, суннатаца саца хӀама да из аьле. Из бахьан долаш Къуръан машруӀ долаш хӀамах кхардаш чӀоагӀа харц да. Из кхоалагӀдар да, из е сунни дац, е бидӀи дац, амма тӀаккха лоацца аьлча, шиъ хьарам дац цун, шиъ йитар, е цаӀ хьарам да. Йитар хьарам. Из малагӀа да аьлча, тхьовра аьннача тайпара, из ламаз деш йоацаш йола хана чухь цо из йитар. Е кхоалагӀа йола оагӀув я цун дакъа, Ӏади долаш дола йитар да, хулъ долаш дола йитар да. Ӏади дар да маӀа саго ше раьза волаш, ше безам болаш из саг юташ хилча, из Ӏади да. А хулъ да кхалсаго ше, кхалсага безамагӀа, цун безам хиларагӀа, цо цхьа тхьовра аьннача тайпара цхьа мах оттабаь, из мах аз дӀалу хьона, Ӏа со юте аьнна, нагахьа санна из маӀа саг цун маха раьза хуле, из юта юташ иштта да. ХӀаране аьла хьажал, хӀанз вай лоацца белгалду, деррига дуккха хӀама доагӀа укх чу, дуккха хӀама да белгалде дезаш, сага ха дезаш. Лоацца аьлча, ший-ший хьалага хьежжа да из аьла, ший-ший моттигага хьежжа да из. Дийша сагага хатта деза цо, ше мишта йитай. Е йиталехь нагахьа санна, йита зег йоацаш, мишта йиташ бакъ я аз, фу деш бакъ да аз, аьнна, хатта-хатта, Ӏомадаь, тахка-тахка мара кхы из хӀама дийша. Хоатташ кӀезига ба хӀанз, ну, это хатташ нийса да-кх Ӏа яхаш бесса. ТӀаккха из, Ӏабдусалам, хӀанз из марсесага къаьстача тӀехьа дезалхо цар вале, из дезалхо хьанца вус везаш ва, мишта да вуц хила везаш ва из? Из мари сесаги дӀай-хьай къаьстачул тӀехьагӀа аьла, хӀанз из дезал хьанца хила беза, дезал хьажа везар малув, дезала доал де дезар малув яхаш дола хаттар дий аьла. ХӀанз иштта цхьа жоп хаьдда, ер да аьнна хаьдда жоп дала йиш йолаш хаттар дац, хӀана аьлча, жоп мишта дала деза? ХӀара моттиге хьал теркалде, хӀара моттиг теркалде. Кхалсага оагӀув теркалде, маӀасага оагӀув теркалде, цар дин теркалде, цар аманат, цар динагахьа тоабан хилар, цар Ӏаьса нах ба уж, къаракъаш мелаш нах ба уж, хьарам хӀамаш додаш нах ба уж, зуламаш деш нах ба уж, массо а дола хьал теркалде, ший хьалага хьежжа мара жоп дала йиш йолаш моттиг яц. Амма бакъда, хӀанз общем аьлча, эггара хьалха, масала, Ӏаламнаха белгалдаьд из, боарам, цун тартиб мишта хила еза, масала, мар-сесаг дӀай-хьай къастача, ши мархӀалат я цун, цу бера ши мархӀалат. Хьаданат, аль-хьаданах яха мархӀалат я цун, из дунен чу даьнначул тӀехьагӀа мумаййиз хиллалца, хӀама къоастаде дулдаллалца. Из ха я-кх из, масала, дукха йолча хьале 7 шу даллалца, 7 шу даллалца. Мумаййиз яхар фу яхар да? Шийна хий мала, шийна яа хӀама яа, да, бӀеха хӀама лоравала, ший цӀено е, ховш, ше вӀаштӀехьадоалаш, нанас хӀама хьокха ца езаш. Иштта цу хьале из далар мумаййиз да из. Из хила тарлу, наггахьа хила тарлу из, 7 шерал тӀехьа доагӀа из хьадола бер, 10 шу даьлча мара вӀаштӀехьа ца доалаш хул. Из хьал цунга хьадаллалца, из аль-хьаданах яхаш мархӀалат я, цу мархӀалатагахьа цунга хьажа езар нана я, нана я цунга хьажа езар. Наьна дукха бокъо я цунга хьажа. Нагахьа санна нана еце, нин-нана я цу бера, тӀаккха да ва кхоалагӀа цунга хьажа везар. ХӀанз вай аьнна йола из порядок я аьла, из нагахьа санна цу наьнагахьа хила дезаш дола шуруташ кхоачаш хуле, тӀаккха мара дац. Нагахьа санна ялх шарт хьоахадаьд Ӏаламнаха. Царех цхьа шарт доацаш хуле, наьна бокъо дӀайоал, тӀехьа тӀайоагӀачунга бокъо дӀакхоач. Из шуруташ кхоачаш хул тӀаккха. ХӀаа, нин-нана тӀаккха кхоалагӀа ма да. Да, да. Нин-нана яле нагахьа санна. Иштта тӀаккха шоллагӀа йола мархӀалат я кафалах яхаш. Из 7 шу даьнначул тӀехьагӀа дӀахо 15-ра валлалца йолаш йола ха я. Из цу ханага из бер кхачача, 7 шу даллалца нана ма йий цунга хьожар. Цу ханага кхачача тӀехьагӀа бера хоржам оттабу йоах. Бера хоржам отта беза, хьанца хургда хьо, хьанца аьдда хьо аьнна. ТӀаккха цу беро харжар цунца цхьана из бер хургдолаш. ТӀаккха а цига чу теркалде деза, цу беро нагахьа санна, цун хӀамаш тхов, шийна тӀехьленна дика мел да хӀамаш тхов, шийна дика воспитани мичахьа хургья, фу да мел да хӀамаш тхов цун. ТӀаккха а цу беро хоржам баь бале, нагахьа санна шуруташ кхоачаш хинна деце, цун, масала, нана харжай цун. Цу наьнага шурутех цхьа шарт кхоачаш хинна дац, эрсий меттала аьлча, услови я из, цунга хила езаш йола. МаӀа саг вале, масала, маӀа саг да харжав, цу беро да харжав. Цу даьгахьа цхьа услови еце, цун бокъо дӀайоал. Иштта, лоацца аьлча, из да цунга тӀаккха. Воспитани яхаш дола хӀама я аьла. Контроль яри, доал дари, дӀа деша оттавар, школе вахийтар, напагӀа лоаттадари, из деррига даьга долаш да, ше долаш да, да ва, из деррига из лелаш да. 7 шу дале, 7 шу даьнначул тӀехьагӀа да ва, 7 шу даьнначул тӀехьагӀа из деррига контроль е да. А нана хьажа еза, нанага хьажар мара дац. Цун иштта хуле, цун яа хӀама, тӀаювха даа мала, цун хӀама йотташ, цунга хьажар мара кхы хӀама дац наьна. Контроль езари, нагахьа санна да, цу дас харца хӀама де, хьарам хӀама де яхе, тӀаккха-м бокъо мишта я из, е цу бера низ ца кхоачаш хӀама де, тӀаккха бокъо яц. Нагахьа санна дӀахо цун воспитани яла езар, цун доал де дезар, из дӀавига везар, хьавига везар, из деррига даь кулг кӀал, даь доал кӀал хила дезаш да дезал. 15-ра даьнначул тӀехьагӀа, аьла хӀанз тӀехьара, 15-ра даьнначул тӀехьагӀа тӀаккха юха да волча хьадаккха дезаш да бераш дерригаш а. Цар хоржам баь бале, беце шозза даьца хила дезаш да тӀаккха, пхийттара даьннача тӀа. ومن قلبي كده من نيلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. Сихлой, шайтӀа дона Дала низ бенна да, хьа дегӀа пхаьннача цӀийна чу гӀолла да хьох чакхдала дона низ бенна долаш дола шайтӀа дона, аьнначунна тӀехьа а воале дона, цхьа доацаш долча, ладам боацаш долча хӀамал тӀа гӀолла сесагаца дона, хьа чу воагӀе скандал йоаккхе, юха аз багах дона, сихвенна дона, аз дона, ютаргья хьо яхар, йита яхар дона, динца агӀорахьа дона, чӀоагӀа харцахьа хӀама да из. Ше из аьнна ваьнна ди дона, шоллагӀа дийнахьа, кхоалагӀа дийнахьа дийшача сага дона, наӀарга вода из, из хӀанз фу дича юхаяларгьяр аз, мишта мегаш я сона из, мишта мегаш яц аьнна. Кагий нах, Дала дона, къонахий да, дунен чу даьха хилча дона, и къонахал дӀаяхьа хала ецаре дона, вай дайша дона, хала йолча хана, хӀанз санна тӀеха машен йоацаш, хӀанз санна ваха а ва паргӀата доацаш, хӀанз санна дона, фусамаш йоацача ханах, и къонахал дона, вайга хьакхачай, тахан дона, и къонахал Ӏодилле дона, иштта дона, кӀезига а хиле. ШайтӀан ловр тӀехьа а довле дона, и болх ма лелабе. Сесаг хьаяле хьа ответственность йолаш я из. Ӏайха йоахаш дар цунга хьадайта дона, кхетам хила беза хьога, хьо къонах ма вий. Хьанехк але Ӏохае, ладувгӀа, къамаьл де, мишта дича хургдар техьа аьнна дона, хьо дона да ма ва хьо, фусам-да ва хьо, цӀийнан да ва хьо, мар ва хьо дона, и почётный дона, и цӀераш дона, шин дешаца иштта хьайна дагаденача агӀор дона, цӀилторг хьалсагаш йола, цӀилторг санна вага ца воагаш, хьанехк, е гӀулакх иштта хила деза вайна юкъера. Ер мара леладоларгдац вайга. Дала магадаь да ер. Даьла салам хийла цунна, Даьла Элчано магадаь да ер. Хьона хӀанз Ӏодувцаш дар дона, хьа сий дона, довргдолаш, са сий довргдолаш, вай дона, дахар цхьана хургдолаш дона, дац хьона, е гӀулакх Ӏа дита ца дите але, дӀакхетийча, кхетаргйоацаш яц хьона дона. Хьо санна дас-нанас хьакхетаяь я из дона. Ӏайха яь йолаш йола ошибках дона, цунна бехк дӀатӀабилла, хьайна хинна боацаш бола аьттув дона, из Ӏа кӀелхьарша а ца гӀерташ, шорттига дона, кхета а яй, Ӏоха а яй, хьаста а хьастий, совгӀат а эций дона, хьайна новкъост а е, хьайна фусам-нана а е, хьайна дона агӀо а бе. Иштта яхаш дона, Джовхар дона, айса дона, дӀавахача метте, никахь даьча дона, юкъе дона, массахана а аьнна, сихвале, йитар яхаш дола дош, яле цӀагӀо але, дӀа цӀа йиге, Ӏоха е, кӀира даккхийта, ши кӀира даккхийта, шорттига. Аз йита яц хьай цӀагӀой, паргӀата аз хьаехаргья, хьайола аьнна да хьога аьнна. Уйла е дона. Цунах дона, дика болх мара хьона ба бац хьона, сихал дона, вай дай кица да сихало, са даьккхад, сабаро лам баьккхаб оалаш дона. Дала Къуръан чу белгалдаьккхад да дона, сабар динчун царна вуше йоахаш дона. Веза хила вола Дала дона, Даьла агӀо дона, даиман вайца латтабойла. ومن قلبي كده من نيلها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. ТӀаккха из хӀанз, Ӏабдусалам, из хӀанз вай эрсий меттала аьлча, из юкъе алименташ юкъе из дӀатехаш я. ТӀаккха из дӀа ца техаш, да, Ӏер, из динагахьа чӀоагӀа къа долаш харц хӀама да-кх из, деций, дин яхаш дола хӀама къа да. Из нафакъат важиб ма дий, даьна. Ший дезала нафакъат дохьар важиб да цунна. Из нафакъат да аьла, ший боарам болаш да из. ВӀаьхий сага ший боарам ба нафакъатан. Юкъера сага ший боарам ба, къеча сага ший боарам ба. Сага низ ца кхоачаш дола хӀама Дала тӀадилла дац. Из бахьан долаш цунна халонца даргдоацаш дола хӀама тӀадувхе, дае мале, да цамогаш хилча, больнице вигар, молха эцар, из халонца даргдоацаш да. Совленна долаш дола хӀамаш из ший безам бале эцал цо, ший безам бале ца эцаш Ӏел из. Совленна долаш дола хӀамаш. Цунна необходимо долаш дола хӀама дий, цунгахьа маӀа саг хоаттаргдолаш да, къематдийнахьа Дала цунга дӀадехаргда, из хьарам да, цу хӀамах Даьлах кхера веза саг, ший дезалхо мишта вуц цо, ший дезалхо Ӏо мишта кхосс цо, ший дезалхо мишта хьожаргвац цо, зӀамига Даьлах кхераш вола саг, кӀеззига иман долаш вола саг, цо де йиш йолаш хӀама дац. ХӀанз из кхалсаг, марсесаг къаьсташ тӀехьа, кхалсаг ма кхы-кхы юрта дӀайодаш, маьре йодаш яц, кхы-кхы юрта дӀайодаш, из даьга ца хоатташ, из дезалхо дӀавига бокъо йий цун? Тхьовра вай аьннача тайпара, деррига цун доал де дезар, цунна контроль е езар да ва. Нана хьажар ма дац. ТӀаккха нагахьа санна из нана маьре йодий, маьре йодий, тӀаккха цунна хьажар дӀадоал цунна. ТӀаккха йо даьга хьаверза нагахьа санна нана маьре йодий. Из дӀа-хьа вига бокъо яц цунна, кхыча мехка вига-м хӀаьта яц цунна бокъо. Даь яц бокъо, ший берий, ший мохк бий, цун мехкара из араваьккха, из дӀавига, е даь, е наьна яц бокъо. ХӀанз вай мел дувцар мишта, шоайла барт боацаш къовсам баьлар тӀехьа ма дац. Шоайла барт болча хана царна дикадар да из ала, дикадар да тахан, из дехар да дар вай тахан. шоайла барт а хинна къаьста бале а, маьра сесаг дӀа-хьа къаьста бале а, хӀа, вай фу дергда, вай дезалашта дикагӀдар хьадергда вай, царна пайданегӀдар хьадергда вай, вайна ший-шийна хеттар да, из ца деш, ахарна дикагӀдар малагӀа да, масала, да кӀезига дийша волаш, хьаькъал волаш, дукха йолча хьале доал де, даь дика вӀашагӀдоал, тӀехьа воспитани, тӀехьа контроли, дукха даь дика вӀашагӀдоал. Хьоца хилча, укх берашта дика да ахарна воспитани ялар, тахан латтача зама теркалдича, хӀаьта а да дика ва веце, да юхе хилча дика ба тахан. Из теркалде, уж вӀаший барт болаш, царна дикагӀа долаш дола хӀама цар хьадой, из дикагӀа да, амма бакъда ала цхьаькха цхьа моттиг нийслу. Нани, берий нана. ЗӀамига йолча хана, из хьалхара мархӀала чакхъялехьа а, 7 шу далехьа а, наьнах бер дӀахоададай, нана бӀарга ца яйташ, нана дӀа а яьккхе, нана дӀа а яьккхе, нана бӀарга ца яйташ, нана бер дӀа ца дохийташ, нана хьа ца яйташ, уж хӀамаш леладеш бӀаргагу вайна. Из доккха дукха да, къематдийнахьа вай Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу сага, ший наьнах бер къоастадаь сага, кхоана къематдийнахьа Дала шийна дукха безачарех къоастаргва из аьнна, я чӀоагӀо я цун, доккха къа да из, хьарам да из. Из бахьан долаш, из хӀама чӀоагӀа леладе йиш яц, шаккха оагӀорахьа. Цхьа хада-хада, цхьа бӀаргашца цигнан цхьа вӀаший барт а баха, цу берашта дина оагӀорахьа, дина оагӀорахьа, дунен оагӀорахьа царна дикагӀа воспитани хургйолаш, царна тӀехьале хургйолаш, цар шоайла барт а баь из хӀама шоашта юкъе къоастадича, из дика да, хоза да, нийсагӀа да. ТӀаккха, тӀаккха из дезалхо зӀамига волча хана-м дӀа-хьа къаьстий, дӀа-м бохаш дац-нанас хиле, дезалхо кхы ма кхийнгахьа, воӀ саг йоалае отт, йиӀиг маьре ягӀа. ТӀаккха из да вахача кара ца воагӀаш, дукха моттигаш нийслу-кх, юха из да хьатӀавена мах бе, ший воӀа, ший гӀулакх де, из мел харца да. ВоӀо саг йоалаеча хана дий аьлча, воӀо саг йоалаеча да веза цига. ВоӀо саг йоалаеча хана цига денз цхьа даьца дагаваьнна, даь пурми ца хилча, хоза да из, дика да из, даь пурми ца хила деза из. Даьна духьал ваьнна, да раьза воацаш, цунах беркат хургдац, вахар хургдац. Иштта я нана, наьнаца дагаваьнна, да-нана раьза долаш йоалае из воӀо йоалаеш саг. ТӀаккха, амма бакъда йоӀ маьре йолаш, цун да веза, цун да веза, хӀана аьлча дас пурам ца делча, цунна мах хилац. Дас пурам дӀа ца даларе, мах хилац цо. Вале веза, да веце, шоллагӀа вар, кхоалагӀа вар, иштта ший-ший аргӀа хӀама из да вац яхаш да, хӀама тӀера дӀа мишта доагӀа цар, из дӀакхалхар царна ма доале, дийна вале яха веза. Уж дӀа-хьа къастабар аьнна, из хӀама дӀадалац, да ший воллаш, да волаш ва из. Ший из цхьана болча хана, ший хинна йола ответственность я цун, уж дӀа-хьа къасташ да даь. Из бахьан долаш, даьгара пурам доацаш, из йиӀиг маьре яха бокъо яц цун, даьгара пурам хила деза цун. Е бокъо яц, е мах хилац цар, мах хилац, мах хилац цо. Ӏабдусалам, АллахӀ раьза хилва, баркал хилва хьа вара, хьай низ ма кхоачча хоза тхона белгалдара. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай, бусалба дина Ӏовтта доазонаш лорадеш, вӀаший барт долаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.